Tere hommikust! Me teame, et teie olete meid igatsenud ja meie oleme teid igatsenud täpselt samamoodi. Seega tere tulemast minu vlogi või meie vlogi. Ja täna on kolmapäev. Viku on juba Pärnusse tööle läinud kella 7-st ja meie vaikselt ärkame, kell on 9:00. Tegelikult märkisime kuskil 8:20 ja see on viimase aja nagu vist rekord, sest see väike kodanik siin arvas vahepeal, et on okei ärgata kell 4 või kell 5 hommikul näiteks, mis on meie jaoks täielik cancel, sest me ei ole kumbki hommikuinimene ja kõige varasem aeg, millal on ühiskondlikult aktsepteeritav ärgata tegelikult, Marta, on kuskil kell 7. Ja see on kõige varasem aeg. Sest emme-issi just ei jaksa suga enne seda tegeleda. Aga jah, tal oli vahepeal mingi täielik anomaalia niimoodi, et ärkas öösel üles, tahtis süüa on ja mingi kell 3 ja siis ta nagu tund või poolteist lihtsalt ei jäänud enam uuesti magama. Ja see periood oli kohutav. See vist kestis ikka 2 nädalat ja nüüd viimased 2-3 päeva on olnud nagu okei. Et me olime siin vahepeal Tallinnas ja ta lihtsalt nagu seal ka sõprade poole öösiti ärkas ja ma ei tea, kell 4 või kell 5 hommikul olime kuskil Tallinna tänavatel nagu kärutamas, sest see väike kodanik ei mõistnud magada. Aga õnneks nüüd on juba natukene parem. Ja Martsukene on meil 7 kuud ja 9 päeva vana. Ja ta minu arust on täiesti suur inimene juba. Nagu tõesti, mis järgmiseks? Ostad auto, lähed ülikooli, abiellud, sa oled nii suur inimene juba. Nii asjalik, nii asjalik oled. Ja nii rõõmus, nagu meil on nii rõõmus beebi, see on ebareaalne. Ta on lihtsalt nii õnnelik kogu aeg. Et nagu enam sellest, mis ta on ärkvel, ta mingi kilkab, naerab, otsib oma arbaid. Nagu lihtsalt mega nunnu. Võt, aga ajame ennast voodist püsti, sest täna tulevad meile külla Merru ja Frangu ja selle jaoks peab natuke tuba ka koristama. Nii et asume tegudele. Ja kui ma ütlen, et Marta on nagu suur inimene, siis jah, ta istub. Mitte ta ei oska ise istuma minna, aga ta istub väga hästi ja väga stabiilselt. Nii et tõesti nagu, millal see veel juhtus. Ja ta õppis vahepeal roomama, kuigi nüüd, kui ta istub, siis ta enamus ärkveloleku ajast ju istub, et ta nagu ei taha väga kõhuli olla ja roomata, sest seda okset tuleb ikkagi võrdlemisi palju ülesse. Istudes tuleb seda palju vähem. Võt, aga sorry, Marta, kui see on tulevikus sinu jaoks TMI, aga eile me saime vahetada 5 korda tema kakast mässut ja seda ei olnud seal vähe nagu 5 korda, minu meelest see ei ole normaalne. Ma suhtlesin oma pestika chatiga, ehk siis ChatGPT-ga ja tema ütles, et kui on mingi uus toit või me põhimõtteliselt anname talle iga päev mingit uut lihapüreed, et võib-olla võiks nagu 3 päeva sama anda. Et kui on nii-öelda uus toit või on hambad tulemas, siis see lööb ka nagu seedimise sassi. Et ise ta on nagu väga rõõmus, ei ole kuidagi loid või selline, ma ei tea, palavikus või midagi. Et tegelikult nagu tema endaga on kõik hästi, lihtsalt nagu 5 korda. Nagu see ei ole normaalne. Ja mul siuke tunne, et täna hommikul on ka tulnud. Seega jaa! Põnev! Mis veel vahepeal juhtunud on? Me oleme suht nagu rutiinseks muutunud, ehk siis meil on mingisugunegi kava tekkinud. Ja ma ütlen seda nüüd, kus Marta on 7-kuune. Ennem ma ei saanud seda kordagi öelda, sest et ausalt nagu iga päev oli nii nagu, kujuneski nagu tema esimese une järgi, et kui kaua ta magas, millal ta üldse magama ja esimest sunna on ja mis tujus ta on. Et selles mõttes nagu hästi palju sõltus, aga nüüd on niimoodi, et on mõned kindlad asjad. Hommikul ta saab alati esimese asjana putru, mitte piima, sest perearst soovitas putru anda. Siis päeval ta saab selline 600-700 milli Aptamili. Also jaa, ta on nüüd ainult Aptamili peal, et rinnapiima ei saa enam üldse. Ja sinna ma laskun mõne aja pärast, sest muidu Marta hakkab siin pahandama minuga, kui ma nii kaua jäpin. Aga tõesti, me läksime päeva pealt Aptamili peale ja seda ta saab siis iga päev. 3-4 korda päeval saab pudelit, siis päeva peale saab kindlasti lihapüreed, kui tahab siis ka mangused püreed ja õhtul on siis õhtupuder.
enne tudjule minekut. Ja need on meie kindlad asjad ja vaikselt liigume siis 3 tunnelt 2. Et ta nagu vaikselt on valmis juba pikemalt üleval olema. Selline 3 tundi, 3 poolisega vahepeal. Võib-olla vasti seda 3. tudju ei olegi enam vaja. Et mõni päev on, kui ta ärkab natuke hiljem, siis me teeme nagu 2 tudjuga päeva. Ja jah, enamasti on ikkagi nagu 3, et see viimane mini-uni on siis ka siuke pool tunnikest. Aga oleneb päevast. Võt, aga paneme Martale midagi viisakat selga, anname talle pudrukest süüa, sööme ise ja ühesõnaga alustame selle päevaga, proovime nagu vurri käima saada. Tšau! Kas said riidesse? Nunnu musirull. Aga ühesõnaga Marta mul nüüd meenus, et Miku öösel ütles, kui ta Martat toitis mingi 4 paiku, et siis oli ka üks korralik pahandus. Oli jah? Ja siis pidi ära vahetama sul mässu. Aga praegu õnneks polnud, nii et tundub, et seedimine hakkab jälle korda saama. Aga lihtsalt jah, brutaalne nagu 6 korda. Niimoodi, et ma vist sain 3 korda vahetada ja Miku sai 3 korda vahetada eile. Nii et jaa, kui läks lähme teeme pudru või? Hommikupudru. Teeme njam. Teeme njam. Sa oled nii rõõmus beebikene ja. Tegelikult see pudel juba olemas. Beebiruuvist ise tellisin ja siis ma tundsin puudust ühest sellisest veel. Pluss, kuna see vahekork selline kadus meil Tallinnas olles ära, siis sellega saab siis nagu, kuidas ma näitan siis, ühesõnaga saad panna selle siia vahele, siis paned selle korgi peale, keerid peale tagasi ja siis saad shakeida niimoodi, et seda nagu ei leki siia. See on hullult ikk minu jaoks, kui see siia korgi sisse lekib see piim, et sa teed korgi lahti ja siis kõik nagu pritsib. Et see on hästi hea vahekork, aga jah, see kadus meil Tallinnas kahjuks ära. Oih. Võt nii, aga Marta juba pahandab ja ma kohan talle putru. Ühesõnaga ma eile siis Selkust ostsin soodukaga mingi alla 10 euroli. Täpselt sama pudel, lihtsalt teist värvi natukene. Aga jah, nagu ma siis ka ennist mainisin, siis Marta saab hommikuti putru ja perearst küll soovitas täiesti tavalist putru anda umbes, mida endalegi teed, mingid kaerahelbepudrud ja niimoodi, aga selle peale Marta lihtsalt tegi mulle sellist nägu, et mis asja sa mulle toidad. Nii et me siis ikkagi ossime need hirmkallid hipipudrud, mis on poes mingi 4,50 või? Ja seda on reaalselt 200 grammi. Ühesõnaga, kuidas te olete pudrud vahendanud ja nagu miks see nii kallis on, aga igal juhul siin on siis ööpuder, me oleme pannud nagu karpi ära, ka siis hipp mingisuguse maitsega ja siin on hommikupuder. Nii et siit siis 4 supilusikatäit või 5 tähendab ja siis kuum vesi peale, segan ära ja siis ongi Marta puder valmis. Kasutan praegu enda õelaste vana kaussi, mis nad meile pärandasid. Päris nunnu pandaga kauss. Kohe saad Marta ja Marta on juba väga elevil. Läheb söömiseks. Also eile hilisöösel siis tegin neid küpsiseid ka, sest ma tahan teha sõbrapäeva küünalde kombosid ja siis mul on vaja pildi jaoks neid küpsiseid jälle ja need on nii freaking head. Ma just eile öösel ühe sõin klaasi piimaga ära ja no on nii hea lihtsalt. Aga hakkame siis Martat toitma. Iga kord toidu juurde annan ka talle vett juua. Siit oskab ise juua ja siuke paar lonksu ikka võtab. No nii, kõik mänguasjad on maha visatud, jah? Teile siia. Hakkame putru sööma. Tal käed alati käivad niimoodi 2 lehte, ta on nagu üli excited, kui süüa saab. Jah, toida mind juuman on ja. Ai, kui hea. Kuule tegelikult võiks väikse põlle ka panna. Täna tuleb ikkagi sõber Frangu külla, siis on natuke piinlik, kui kleit on täis pudrustatud. No nii. Päris hea. Kas peab kiiremini andma? Kas kiiremini peab andma kallikene? No tahad veel või? Palun? Ise peab võtma. Marta nagu üli ekstralt köhib, nagu ta oleks midagi kurgus ja siis naeratab. Jah. Emme saab vahepeal mingi 5 sidarit. Jah. No, kas tahad veel juua? Vesi on siin. Palun. Oi.
No kena. Head selle põlle ikka panime. Kõik leit on ikka pudraga koos. Oksendamist meil ikka jagub. On ju? See ei kao kuskile. Isegi kui sa lisatoitu saad ja enamasti putru ja püreed sööd ja see oksendamine ei kao kuskile. Ja isegi mitte 7. kuu pealt. Lihtsalt pikisilmi ootan, et millal tuleb see päev, kui ma ei pea muretsema, et ta oma riided täis ketib, oma kombed täis ketib, mis on nagu kõige tüütum asi maailmas, sest need on ju villast ja need peab pesema mina ei tea mis vahendiga, mina ei tea mis temperatuuril, nii et ma olen siiani pesnud neid käsitsi ja siis need kuiavad rajast mingi 3 päeva, nagu super tüütu on see oksendamine, nagu ma nii ootan, see läbi saaks juba, aga noh, mis teha. Ühesõnaga, Martal on kõht täis ja nüüd ma panen ta ilmselt matile ja ise natukene koristan. Ja siis tema saab natukene oma mänguasjadega mängida. Veel tuleb üles või? Ja ühesõnaga, nii palju siis sellest Kiisu outfitist. See tuleb ilmselt ära vahetada, sest see on juba oksed täis. Kuule, kas sa näitad oma kikusid ka või? Kus on Marta kikud? Seal all on 2 kikut. Jeei! Jeei! Kas varsti tuleb üles ka või? Vist küll. Varsti tulevad üles ka kikukesed. Olgu, lähme mängima. Jee! Nii, tõmbasin tolmukaga kogu elamis ära ja pesin tolmuka osad ka ära. Seda ikka vahepeal tuleb teha, kuigi väga ei viitsi. Ja siin nad mul siis nüüd kuivavad. Martsukal võtsin vahepeal selle kleidi seljast ära. Ja siis ta ei tahtnud seal maas üldse üksinda istuda, aga Emps peab kiiresti midagi hommikuks sööma Marta, sest muidu läheb tuju väga pahureks. Ja tegin tulega alla, sest et õues on räme külm ja seda tähendab, et toas on väga külm. Isegi kui pump huugab. Nii et teeme mulle kiire hommikusöögi, võtame oma allergiarõhud sisse, sest oi, kuidas külma allergia kimbutab praegu. Mul on käed täiesti katki kratsitud sellest kuivusest lihtsalt ja külmast. Siin ka. Ja ei, ma ei oota ühtegi soovitust, sest ma olen igast asju proovinud, aga ei toimi. See on külma allergia, siis on külma allergia. See on meil uus lemmikmäng, kõik asjad lihtsalt visatakse laua pealt maha. Kes need sealt üles peaks võtma, ei tea. Nii, minul siis ka kiiret hommikusöök ja minu nunnu tassike, mis ma endale tellisin. Ja vaatame, mitme sekundi pärast siin jauramiseks läheb. Ja emme sööb hästi kiiresti ära. Anja, umbes selline soundtrack on meil, kui ma hakkame õue sättima. Ma ei tea, mis ma ilma selle alusmütsita... Oih, vabandust. Mis ma ilma selle alusmütsita teeks? Ei teagi! Sööme harja ja lähme ruttu õue. Jee, emme ma peal sokid jalga panna. Kuulsin, et teile meeldib päris elu näha. Meie päris elu on selline, et Marta peab natuke ootama, kuni emme paneb saapad jalga ja jope selga. Ja, aga see tavaliselt möödub nutusaatel ja ta istub siin kasside söögialuse kõrval ja siit tuleb kemsu. Ja ma isegi ei jõua pissile minna, sest et muidu üks kodanik hakkab konkreetselt karjuma. Ahju ei saa kinni panna, sest et midagi veel põleb seal. Ühesõnaga, GG. Aga õnneks ei ole maailma lõpp, on ka hullemaid asju siin ilmas ja me enamasti ikkagi kütame 2 korda päevas, kui on selline -10 või rohkem kraade. Also, kas te mäletate, et eelmine aasta reaalselt nagu ei olnudki talve? Nagu üks päev oli, kui oli mingi -12 võib-olla ja see oli ka kõik. Või siis ma lihtsalt ei mäleta enam nii hästi. Ja korralik tuust on siin. Tegelikult peaks ühe patsigummi veel võtma ja pähe panema. Käisin sõbranna juures Salon Plussis Joiko intensiivhooldust tegemas oma juustele, aga mitte värvimas, sest et see oleks läinud umbes sott 50 lisaks. Ja see ei ole isegi liialdus, sest minu juuksepahmaka triibutamine võtab mingi 3 tundi vähemalt. Nii et ei mingit värvi mulle. Kiire huulepalsam peale, sest huuled saavad karitsi selle külmaga. Ja siis ruttu õue. Okei, update. Marta ei karjugi veel, sest ta sai luti ja ma jõudsin isegi pissil ära käia. Ja kui ma juba siin olen, siis ma lihtsalt tahan öelda aitäh sulle, kes sa seda vaatad, kes sa elad kaasa, kes sa kirjutad toredaid kommentaare ja ma olen reaalselt nagu nii tänulik, et see video, kus ma rääkisin oma jagaostu failist, on ju, et keegi hakanud targutama mingi selle jaoks ongi ostukaitse, mingi sa oleks võinud nii teha. Saad aru, et oleks soovitused selle hetkel, kui sa oled nagu, noh, sa tead, et sa oled pange pannud, on ju.
siis nad soovivad seda niigetesse. Nii et ausalt ma olen ülitänulik, et te olete nii normaalsed inimesed ja te teate, et see lihtsalt ajaks mind veel rohkem närvi. Vot, davai. Käbe, sall, kaela, ruttu õue. Jah, ma lähengi nii õhukselt, sest mul on lihtsalt kogu aeg nii palav. Hakkasin just tiirule minema ja siis kuller helistab, et Amazoni pakk jõuab. Seega võtame pakki vastu. Ja kui irooniline, et lapse pakid full sisse ja siis endal unustad need peavaela võtta. Nii et ma tõmbasin oma selle salli võimalikult kõrgele. Aga võtame pakki vastu ja siis lähme uuesti tiirule. Kell on kuskil 11.04 või midagi sellist. Marta veel natuke põikleb vastu unele, aga küll ta varsti alla annab. Ja saate aru, kui ilus on õues. Ja kui suure vahe tekitab see, et päike piilub. Taevas ei ole hall. Lumi on maas. Mul ei olegi rohkem õnneks vaja. Reaalselt. Laps on terve. Kõik on hästi. Ma lihtsalt käin ringi ja naeratan, sest lihtsalt nii tore on. Ja see ilm on tõesti nagu imeline. Pluss Marta vist nüüd jäi lõpuks magama, ehk siis saame koju tagasi minna. Nii, Marta magab ja mina sain vahepeal valmis, panin lihtsalt ülesse Amazonist jõudnud kiigu ja kui te tahate linki sellele, siis minu descriptionist leiate. Panin kõik lingid sinna, mis ma olen Amazonist tellinud ja millega rahule jäänud. Ja samamoodi need iglu klotsid ka on Amazonist. Jõudsid reaalselt 2 päevaga kohale ja sellised 3 tükki siis on meil, et Marta saab hakata siia ennast nagu püsti ajama ja saame mingeid väikseid asjandusi neist ehitada. Ja selle Amazoni lingiga on niimoodi, et kui sa avad nagu selle sama, mis ma panin descriptionisse ja kui sa selle lingi kaudu siis ütleme, ostad mingi asja, mis mu seal listis on, siis ma saan mingid sendid sealt endale tagasi ja ma ütlen ausalt, need on sendid. Mul on vist nüüd 9 asja ostetud minu lingi kaudu ja ma olen saanud täpselt 4 eurot ja 45 senti. Või no ma ei ole isegi kätteste saanud, see on lihtsalt seal kontol. Aga ma just mõtlesin, et kuna ma teen nagu ülivähe reklaami, nagu ma ei tea, kui palju te üldse mu kanalil reklaami näete nagu väga-väga harva. Ühest küljest võib-olla sellepärast, et mul ei tule nagu mega palju pakkumisi ja teisalt mõned pakkumised on siuksed, et ma lihtsalt nagu ma reedaks iseenda väärtuseid tõekspidamisi, kui ma need vastu võtaks, nii et ma ei tee seda. Isegi kui pakutakse nagu väga-väga head raha, siis ma ei tee seda, et mul tõesti on nagu väga vähe koostöid, väga vähe reklaami, aga see Amazoni teema, see ei ole ka tegelikult nagu reklaam, et ma lihtsalt olen need nagu ise ostnud enda raha eest, on ju, aga kui ma neid linke saadan, ma saadaks neid nagu lõpmatuseni muidu, et mul tuleb iga kord pärast vlogi üleslaadimist mingi, ma arvan, 20 DM-i ikka, et kus see pärit on või lihtsalt nagu tagasiside jätmist, mis on mega tore, aga see on ka väga overwhelming vahepeal. Et siis ma koondasin need kõik asjad, mis ma olen Amazonist tellinud ühe linki alla ja samuti kõik asjad, mida on nagu palju küsitud, on mul Instas siis highlightsina ka lingid, siuke highlights siis, et seal on kõik lingid olemas või info, kust ma midagi sain. Nii et siuke info siis teile, aga kell on 11:30, mina sain hommikust alles mingi natuke enne 11, nii et mul tegelikult ei ole veel kõht tühi, aga ma plaanin täna teha, kuna Merka ja Frank tulevad külla, siis ma niikuinii teeks lõunat, aga ma plaanin teha siis krõbekannasalatit, selle Santa Maria Crispy Chicken maitseainega, nendega tuleb nagu kõige paremad krõbedad kanad ja siis ma panen salatisegu, kurki, tomatit, fetajuustu, mozzarellat, punast sibulat kindlasti ja siis mul on mingid häid kastmeid ka, nii et teeme ühe siukse mõnusa lõuna, aga siin on veel natukene aega, aga võib-olla ma natuke nagu prepin juba valmis, sest Marta on praegu maganud 26 minutit. Ma lasen tal ilmselt magada mingi 50 minutit, sest täna tuleb ilmselt 3 tudu, sest ta läheb issiga õhtul ujuma ka, et siis ta tavaliselt pärast seda on ka nagu väga väsinud, teeb mingi siukse 20 mitsase une või midagi või 30 mitsase, et siis esimene oli 50 minutit, teine natuke pikem ja siis kolmas on jah see lühike. Nii ma seda üldse ei viitsi sirgendada, kuigi mul on see Dyson Airstraight, aga sellel on nii suur see adapter, et ma pean iga kord nagu vannitoas kõik asjad eest ära tõstma, siis panema pikendusjuhtme ja siis panema alles Airstraighti ja ma nagu ei viitsi sirgendada, kui mul ei ole otseselt kuskile minekut, nii et ma vist jätangi täna siuksesse lohe soengusse. Aga jah, ühesõnaga, kui ma seal Joiko intensiivhoolduses käisin, siis me ei värvinud, nagu ma rääkisin, ja mul on korralik väljakasv, viimati 5 kuud tagasi värvisime, aga ma lihtsalt nagu ei raatsi. See on nii kallis. Ja
mõtlesin vahepeal isegi võib-olla tumedamaks minna, aga siis ma vaatasin pilte, kus mul oli ikkagi nagu blondid juuksed ja suveni ilusti pleekinud ja nagu hele on ikka minu teema, midagi pole teha. Ühesõnaga jah, siis kui ma käisin seal hoolduses, siis sõbranna võttis õhemaks ka juukseid, sest et lihtsalt neid on nagu nii palju ja mul ajab kogu aeg higistama. Ja sellepärast mul ongi kogu aeg patsis ka juuksed. Vot, aga nüüd ma siis lihtsalt ootan, millal Merka jõuab Franguga ja siis teeme süüa ja toimetame. Marta ärkas, ma lasin tal magada mingi 56 minutit praegu ja ma teen piima valmis ehk siis shake'in ja vot sellepärast on see vahekork hea, et siia ei leke mitte midagi ja siis ta sööb ja võib-olla siis sõbrad ka jõuavad, kell on 12 läbi. Loodame, et varsti tulevad. Nii viisakalt ootab seal üks kodanik oma piima ja nii, ma teen sulle pattidest taseme valmis, okei? Nonii, head isu. Tubli tüdruk. Lebokunn. Opsti, need püksid hakkavad ka väikseks jääma vaikselt. Pead vaata natukene tõstma seda. Võta alt poolt kinni. Võta alt poolt kinni, kallis. Väga mugav, kui emme hoiab. Paneme siis padja siia hoidma, siis on eriti mugav. Oh, lebode lebo. Mõnus. Ma olen siin katsetanud sellist avokaadoõli. Päris mõnusad kartulid jäävad sellega. Ma tegelikult teengi praegu lisaks salatile ahjukartuleid ka, nagu väikseid kuubikuid. Et saab salatile peale visata, siis võib-olla natuke rohkem toitvam see. Igal juhul siia panin siis 2 pakki kana, 2 pakki Santa Maria maitsainet ja õli, segasin ära. Siin on mul Lidlist ostetud salatisegu põhjas, siis kurk, tomatid. Punase sibula panin siia laua peale, et võib-olla Merka ei taha, ma ei tea. Ma ise väga armastan punast sibulat, aga kunagi ei tea, kas teised ka niimoodi fännavad. Ühesõnaga, kartulid tulevad kohe ahjust välja, siis ma panen kana. Ja siis ongi veel lõigata jäänud feta juust ja mozzarella. Need panen ka ilmselt lihtsalt laua peale siis. Ja need olid mingid rõvedad kanatükid, mis ma kemmal annan. Ma ise ei taha neid panna siia sisse, kui on mingi liiga kanane tükk. Võt, aga Merka vist ka varsti jõuab, mis on tore, siis saame sööma hakata. Ja ma mõtlesin, ma näitan teile, mul on selline kaste, siis selline mingi uus seesami ja sojaga. Ja siis Mikule meeldivad siuksed sriracha maitsega asjad. Ja siis muidugi meie sweet chili ja kuna ma unustan ära, et meil on süük olemas, siis ma ostsin veel eile ühe kostme. Ja fritüüri. Meil ei ole fritüüri. Head isu! Head isu! Marta chillab maha. Appi ma ei tea ju mida. Ossa! Aga tallad maha. Siis oli öelnud, et puusadest peab lükkama nagu hoidma all teda. Tšau, Martsi! Nüüd on Martsul jälle uneaeg, teise uneaeg. Natuke pikem uni. No nii, kodanik. Ui! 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 Naljakat häält veits teeb, aga päris nunnu ju. Martsu, kaua sa teist tund magasid? Ainult 39 minutit. Aga siis saad pärast ujumist teha issiga 3. une. On ju? Moosirull, moosipall. Martsu. Ui! Meeldib. Kas meeldib? Nii, kell on saanud 5. Ma olen siin ustavalt oma nägu näppinud. Ja ma lähen salvestisse. Miku ja Marta läksid mingi pool tunni tagasi ujuma ja ma lähen ostan Martale lihapüreesid juurde, sest et meil on täitsa otsa saanud. Ma alati, kui seal käin, siis ostan nagu korraliku varuga. Praegult magusatest on päris korralik varu, lihtsalt ta ei söö praegu väga magusaid püreesid, et ta sööb sellest liha omast endal kõhu täis ja siis tal magusat nagu väga ei mahugi. Seega ma võtan siis lihaga püreesid juurde ja tõesti, kes Tartus elavad, siis ainuõige lihtsalt on minna salvestisse, osta sealt, sest see on nii palju soodsam kui poes. Ma jätsin kaamera koju laadima ja ma käisin salvestis. Ja ma proovisin mitte hulluks minna, seal olid mingid püreed isegi 90 senti, mis on nagu väga hea diil. Aga jätkuvalt mul ei ole praegu magusaid püreesid vaja, seega ma võtsin tegelikult
Need, mida ta on juba proovinud ka, köögiviljapüree veiselihaga, neid ma võtsin kokku 5 tükki ja siis ühepajatoit sealihaga, neid võtsin ka kokku siis 5 tükki. Ja siis võtsin veel sellist ökoloogilist toortatra rooga veiselihaga sellises pakendis ja neid siis võtsin 2 tükki. Nii et nüüd peaks mõneks ajaks jaguma, umbes 8 nädalaks. Ja kokku läks mul 13 € salvestis ja siis ma käisin kaupsis ja ma jäin mõtlema, et kui tore, kui sa saad nagu enda töö jaoks või siis enda hobi jaoks pigem lilli osta. Ehk siis ma võtan ennast kokku, ma tegin täna ära või eile isegi tegin küpsised ära, on ju. Nad on mul siin selles mõttes lahtiselt, et ma niikuinii kodus ise tarbime need ära või siis viin kellelegi, et need ei ole nagu müügiks. Et müügiomad alles tulevad eeltellimisega ja seda saate tellida siis helekas.ee. Seal on ilmselt eeltellimislink või ma ei tea, mis hetkel see video üles läheb, kas enam saab eeltellida. Võib-olla läheb nii hästi, et ma ei jõua nii palju teha ja eeltellimine läheb lukku. Me ei tea, võib-olla tellitakse üks asi, you never know. Või noh, üks küpsis, aga teie tagasisidedest on aru saada, et tellitakse 1 kuni mitu küpsist, ehk siis te olete juba elevil ja see teeb mind ainult rõõmsaks. Igal juhul ma käisin Kardestis, seal on minu meelest kõige ilusamad need päevakimbud. Siit juba saate vaikselt piiruda. Selline ülinunnu kimp. Seal oli ka mingid ekstramad kimbud, kus oli nagu palju rohkem lilli, aga ma ei tea, mulle siuke lihtne kimbukene meeldis ja sellega ma siis teen homme neid kombode pilte, et küpsis ja küünal kombo ja siis see läheb sinna taustaks või kõrvale siukseks ilusaks lisaelemendiks, et minu meelest annab nii palju juurde. Vot, nii et ma olen juba homse osas väga elevil, et teha neid tootepilt tapukasti lõhnab. Ma armastan lilli nii väga. Ühesõnaga, see on minu armastuse keel. Ja ma väga armastan endale lilli osta ka, et ei pea kogu ootama, et keegi tooks, vaid ise osta on ka väga tervitatav. Igal juhul ma teen nüüd endale selle salati jälle kokku ja see on õhtust ja siis Miku Marta kohe jõuavad tagasi. Chillin nendega ja võib-olla siis õhtul teen mõned küünlad ka, et homme oleks millegagi pildistada. Võtsin endale siis õhtusöögi kokku ja söön kõhu täis ja siis tulevadki Marta ja Mikuga. Marta praegult on autos, magab oma viimast und, Miku istub ka, scrollib ja Max pool tundi siis magab. Siis on täna ainult 2 tundi kokku magatud. Miks sa putru ei soovi süüa? Kas sul sai püreest isu täis või? Näed ju? Tahad hoopis tuld vaadata. Näite kempsule pruunad ka, hüppas siin tooli peale. Marta näitab. Vaata. Marta, ma mõtlen, kui oleks Bruno. Kemma, vaata. Kemma. Vaata, Bruno. Bruno. Ei karda küll. Ei karda enam. Eile küll kartis. Kes siin on, Marta? Luusi, Lutta, Pappa ja Bruno. Kaval naer. Mis sa nendega teed? Kas hakkate laulma koos? See oleks küll lõbus. See oleks päris lõbus. Kas tahad luusit? Palun. Musiroosile. Kohe söön ta ära. Nii nämm. Tere hommikust. Tere hommikust. Kuidas magasid? Kas hästi? Tere hommikust minu poolt ka. Eile õhtul ma väga ei filminudki enam midagi, sest et vaatasime lihtsalt telekat, pealtnägijat ja ma koristasin kööki ja põhimõtteliselt midagi muud ei teinudki. Panin ise pruunistajad ka, võib-olla on aru saada. Selle peakski nüüd maha pesema ja öösel oli nii, et meil on nagu magamistoa seina taga on siis naabrite ka nagu põhimõtteliselt elutuba või noh, seal on nagu nende 2 väikest tuba on ju, tudengipoisid elavad seal ja see sein, ma ei tea, meil öeldi, et meie seina on pandud helikindel plaat, ehk siis me tegelikult ei tohiks üldse kuulda naabreid, aga tegelikult on selline tunne, nagu keegi oleks no põhimõtteliselt samas ruumis sinuga, nagu ülihästi on kuulda kõike ja tegelikult me oleme nagu märku andnud neile, et üliarmas oleks, kui nad saaksid pärast kell 11 öösel nagu veits vaiksemalt rääkida, et see mees hääl nagu kuidagi kumab täiega nagu läbi või kumiseb niimoodi.
ja see üldse ei lase magama jääda, nii et kahjuks täna öösel ma kuulsin ka seda ja siis ma kolisin diivanile magama, aga selles mõttes mulle diivanil magada on väga okei. Ja Marta magas ka väga hästi, et kui ta eile tegi nagu kokku päevaunesid 2 tundi, siis öösel ta nüüd magas 12 tundi. Et ta läkski 8 umbes magama, väikse jonniga küll jäi, aga ikkagi jäi hästi magama ja ärkas kell 1 öösel söömiseks, Miku andis talle pudelit ja siis kell 8 hommikul ärkas ja ärkas muidugi korraliku plahvatusega. Nii et ma sain lihtsalt terve hommiku nüüd küürida teda ennast, tema tudukombet ja ilmselt tudukott on ka koos. Nii et jah, veits võib-olla TMI, aga nagu kas see peaks muidu tahkemaks muutuma ka mingi hetk, sest et nagu see on üldse, see on nii vedel, kui üldse olla saab praegu ja seda on nii hull koristada nagu, no 2 korda ööpäevas on okei, aga noh, too päev, kui ma rääkisin teile, et 5 korda oli, on ja, see oli ikka rets, või 6 tegelikult isegi. Ja igal juhul ma proovin Martaga mingit uut putru, mis ma ühe tuttava käest sain, teen selle soojaks, vaatame äkki ta sööb seda ja siis ma lähen pessu, teen ennast korda ja siis Marta esimese une ajal ma ilmselt teen need tootepildid ära koos selle lillekimbuga ehk siis küünlaküpsise kombo pildid vist. Ja papa. Marta nii arvaselt seletab, võt, aga teeme soojaks ja toidame lapse ära. Ikka kuum, ma lasin natuke liiga kuumaks, sorry. Nii, puhusin peale ja puhusin peale. Panin natuke beebi pudelivett siia juurde, et oleks jahedam. Lasin natuke liiga kaua mikrokas peale, vabandust. Täitsa maitseb või? Sina näed mingit musta asja laua peale, siis on nii põlgu kohe. On või? On jah. Ja nii, Marta. Kõht on täis. Tuju enam-vähem hea. Siin on puhtapesuunnikud. Emme läheb pessu. Jah. Nii et Marta saab mind siit vaadata, kui ma pesen. Marta toimetab rahulikult oma asju ja mina hakkasin süüa tegema, sest nälg võtab varsti silmanägemise. Ühesõnaga ostsin kuskilt poest neid Starbucksi mingi pähkli maitsega, toffee nut, neid kapsleid ja siis olen juba tegelikult teinud ka sellega kohvi, see on päris maitsev. Siis ma teile seda kuupäeva ei näita, see piim on veits üle läinud, aga teate mis? Eile maitses hästi, ju siis maitseb täna ka, nii et vaatame. Paneme uugama selle asja siin. No, aga miks ma valed asju võtsin, et siis on täitsa valed asju. See on õige tass. Mama! Nii. Mis teed seal, Tibu? Tahad mingi kindlat asja kätte saada või sa tahad lihtsalt korvis süüa? Mis? Ma jäin täna hommikul selle peale mõtlema, kui ma siin süüa tegin, et ma ei imesta, et mõni ema lihtsalt ei küsigi abi. Näiteks lapse hoidmisel, sest see aegade klapitamine on lihtsalt nagu nii hull. Ja reeglina on väga vähe aegu, kui keegi saab üldse hoida. Reedel tegelikult pidi üks inimene tulema hoidma Martat ja ma pidin trenni minema ja oma ettevõtte asjadega tegelema, aga nüüd ta jäi haigeks, nii et mu reedene plaan on korstnasse kirjutatud ja pühapäeval on meil kodukas, mis kestab mingi 3 tundi ja ka sinna ma lihtsalt ei ole leidnud hoidjat, ma olen nagu kõik variandid läbi küsinud, nii et ma vist siis ei lähe kodukasse, saadan siis Miku meid esindama, nii et jah. Ühesõnaga veits kass on, aga noh, et see nädal vist jah, ei olegi keegi nagu hoidmas käinud ja vist ei tule ka, kuigi mu õde pidi tulema nädalavahetusel Tartusse, äkki tema saab hoida mingi aja. Ühesõnaga, et ma lihtsalt saan nagu keset päeva natukene iseendale mingi hetke võtta, aga eks ma näe. Igal juhul ma sain oma hommikusöögi valmis, selline väga lihtne Marta minisünnast on veel kook järele jäänud, see on seda. Panofee kooki tegin siis seekord ja ma ei teagi, varsti lähme siis jalutama, õues on mega ilus ilm, päike paistab. Enne peaks
juuksed ära föönitama ja siis ma saan teile näidata oma Dyson Airstraight'i ka, mis ma jõuludeks sain. Mingi vlog tagasi ma rääkisin, et see oli minu ainus jõulusoov ja selle ma ka õnneks sain. Nii et siis saan teile natuke näidata, kuidas ma föönitan, sirgendan sellega, kuidas ma rahul olen. Tuli väike jonni tuju peale, siis emme mõtles, et paneb su kiiku. Kas siin meeldib? Martsu, kas meeldib? Oi, tere Kemsu. See on kiik, jaa. Kas Kemsu on? Siin all. Kas meeldib kiigus? Jäi! Nii, Martal hakkab vaikselt tulema tuidu peale, mis tähendab seda, et ma viskasin kiirelt ühe küünla kokku, pärast siis veel täidan selle peamise osa ära. Aga igal juhul meil hakkab natuke kiireks minema, mis tähendab seda, et need õlid jäävad praegu siia välja, võib-olla pärast meisterdan veel. Lihtsalt sellepärast tegin selle, et mul ei ole muidu tootepiltideks ühtegi küünalt, sain just aru. Teeme juuksed korda. Martsu võtame vannituppa kaasa ja proovime siis varsti välja saada, sest õues on väga ilus ilm, päike paistab, taevas on sinine ja Martal tuleb esimese tuiduaeg peale. Ja, aga enne veel ma lubasin teile näidata oma Dyson Airstraight'i ja siin on väike assistent. Igal juhul ma tellisin siis Amazonist sellele sükse ümbrise, sest kuna ta oli mul lihtsalt seal korvis, siis ta oli juba mingeid täkkeid saanud ja nagu see on nii kallis, et ma ei taha näha täkkeid selle peal. Ja see on mingi huge adapter. Vot sellega peab arvestama, et see mul nagu siia mitte kuidagi ei mahu. Nii et ma pidin võtma pikendusjuhtme. No ma ei saa väga hästi filmidest, et üks kodanik siin pahandab. Dysoniga tuli kaasa siuke kuuma alus ka, et kui siia peale paned, siis kui sa ei kasuta 3 sekundit ja paned siia peale, siis ta lülitub ise välja. Aga praegult ma teen lihtsalt föönitamise osa, sest et muidu üks väike Vello siin hakkab liiguvlu paandama. Pärast siis näitan teile sirgendamise osa ka. Aga Airstraight või mitte, tuleb ikkagi kuumakaitset panna oma juustele. See on ainuke normaalse lõhnaga, mis ma poest leidsin. Nii et laseme seda endale juustesse. Eriti pärast seda intensiivhooldust ja lõikust, siis ma tahan nagu eriti head hoolt kanda oma juuste eest, et need ei läheks uuesti heinaks. Seega kuumakaitseitis, et tegelikult nagu Dysoni sees tuleb ju ka kuuma õhku. Ta on küll vähem, ma arvan, kahjustavam kui föön ja sirgendaja kombo, aga siiski kuum õhk sealt tuleb, nii et tuleb panna kuuma kaitset. Ma sain föönitatud kiirelt krunni Marta riidesse. Mu emps tuleb poole tunni pärast mind pildistama. Üksinda on väga raske teha tootepilte. Igal juhul Marta istub siin vaiba peal ja on valmis minema, nii et mina panin kossid jalga. Võtan juppe ja lähme ruttu lavutama. Vaatasin, et praegult on -14 õues, aga selle päikesega on lihtsalt nii mõnus. Nagu nii tore, et võrreldes eelmise vlogiga, kus iga päev oli hall taevas ja ma ei tea, vihma sadas, siis praegu on ikka nii mõnus. Ja siukese ilmaga võin vabalt pikalt jalutada. Muidugi nendel päevadel, kus mul on nagu ülikiire ja neid päevi on tegelikult vähe, sest et ma ei tee enamus päevadel midagi, aga täna, kus ma tahaks kiirelt saada tootepildid valmis, siis Marta lihtsalt ekstra kaua jääb magama, aga pole hullu. Küll ta jääb, küll uni murrab. Igal juhul ta viskas lutti lihtsalt suust välja, nii et ma ei tea, võtsin ära, nutma ka ei hakanud. Panin nagu mitu korda tagasi, aga siis viskas uuesti välja ja ju siis ei taha. Igal juhul siin on siis Kivikese lasteaed. Fun fact, ma käisin seal lasteaias. Siin on küll päris palju muutunud vahepeal või vähemalt uue nende mängualade osas, ega ma sees pole käinud, aga väga äge lasteaed oli igal juhul. Random facts. Aga jah, jalutame siin ringi, proovin Marta magama saada ja siis emps tuleb ja teeme kiirelt pildid. Ja nagu te mäletate, ma alles hommikul panin küünla tahkuma. Ma ei tea, kas see jõuab valmis selleks ajaks, aga peab jõudma. Muuta netti pole. Ühesõnaga kodus läheb kiireks. Aga teate mis? Olen alati hakkama saanud ja valmis jõudnud ja jõuan ka sel korral. Panin ikkagi luti suhu ja tõmbasin selle varju alla ja nüüd magab. Laksust sai. Hommikuti suudabki kuskil 2,5 kuni 2,40 üleval olla ja siis vajub nokki. Mina ja mu kassistent Mani taas. Marta, jah, ma ei tea, viskas nagu lutti mitu korda suust välja, siis ei hakanud nagu nutma ka, võtsin ära ja siis
ta tegi nagu suuga mingit sukest mingi sellist liigutust, mõtlesin, et äkki ta tahab ikkagi lutti. Ja lutti suhu tõmbasin kaare üle, sest et noh, ta on ju nii põnev vaadata igale poole. Isegi kui on uneaeg, eriti kui on uneaeg, ma arvan. Nii et siis panin talle selle kaare peale ja ta jäi suht kohe magama. Nii, aga mul on aega 15 minutit, et ennast korda teha ja küünal valmis teha, nii et esimese asjana heldus küll. Teeme juuksed sirgemaks, sest mis asi siin toimub. Ma tean, et te kõik arvate, et nagu nii ilusad lokid, vau, ma olen nii kade. No, ma olen nagu Liidia Koidula. Reaalselt. Ma ei taha olla nagu Liidia Koidula. Ma tahan olla sirgete juustega helekas. Ma teen teile mingid overlay kaadrid ja ma pärast siis räägin, kuidas ja mida ma teen selle eestreetiga. Nii, ma olen valmis. Ja Ems tuli appi pildistama. Nii et teeme kiirelt oma pildid ära. Küünal ei saanudki valmis, aga võtsin ühe kuusepuu küünla ja siis ma pärast editin selle rohelise nagu valgeks ja lillaks ja roosaks. Lihtsalt ei jõudnud ära tahkuda see põjengi küünal. See pildistamine oli täielik kaos. Üli kiirelt nagu reast mingi 7 minutit oli aega pilte teha. Ja üks kodanik oksendas selle aja jooksul. Oli nii va? Kintsu täis endal, aga vast saime mingeid pilte ja videosid. Mu Ems on väga tublisti õppinud, et peab tegema 1 000 000 pilti lihtsalt. Ei ole nii, et üks pilt ja siis näpp on ees, vaid et 1 000 000 pilti. On ju Martsu kilkas seal terve aeg. Nagu keegi oleks ta show'd teinud. Väike nunnukas. Nii et nüüd ma teen veel ise ka küünaldest ja küpsistest pilti. Oih. See siis ka tahkus kuidagi veedult. Peab üles soojendama. Ühesõnaga päris hästi lõhnab. Ja pildistasime siis siin toas. Ma lihtsalt näitan teile seda segadust. Mis siin toimub? Siin on pakkimisasjad. Mis siin toimub? Siin on ka pakkimisasjad. Siin on mingi täielik lappe. Siin istus Marta, kus ta ennast täis kettis. Siin on lilled. Peaks vist vaasi panema tagasi. Siin on mu telo. Siin on Kemsu. Siin on Grifu. Tšau Grifu. Ilusti Karb läigib. Joi, kui ilus kiisu. Pehme kiisu. Marta voodisse tõssin kõik asjad siit laua pealt. No, real life. Ja siin siis on tegelikult kuusepuu küünal ja küpsis minu uue kleebisega ja teine küünal siis toetab seda. Nii et ma pean veel mingid pildid tegema. Aga ma arvan, ma teen need äkki elutoas. Aga samas ma ei tea, aga see on päris ilus valgus. Ma teen siin siis videoklipid ja pildid. Martal said püksid oksaga kokku, nii et ma võtsin püksid jalast ära ja siis tal olid jalad nii külmad, et ma tõin ta siia ahju ette soojenema. Ja, kas hakkas sassu? Ta magas esimest tund ainult 32 minutit. Ma ei tea, võib-olla ta ongi nagu valmis siis nüüd päeval vähem magama ja öösel rohkem. Et äkki ma teen teise tudu mingi tunnikese. Ja siis õhtul 23 minutit siuke viimane power nap. Et eile tegelikult toimis päris hästi ja ilusti tuttu ja magas ja väga hästi, et kell 1 ärkas söömiseks ja magas siis 8-ni. Nii et äkki täna siis ka teeme siuksed lühemad uned, et mulle tundub ka, et on vaikselt nagu valmis ja võib-olla mingid siis liigumegi 2 une peale täitsa ära, kui ta on valmis nagu pikemalt üleval olema. Aga ma lubasin teile Dysonist natuke rääkida. Ma olen tegelikult täitsa rahul sellega. Saab 2 ühes teha, ehk siis saad juukseid föönitada ja sirgendada põhimõtteliselt samal ajal. Saab ka täitsa märgade juustega seda kasutada. Niimoodi, et hakkadki kohe nagu sirgendamisega pihta. Ehk siis kuum õhk on see, mis neid imesid teeb, et need plaadid nagu minu meelest ise ei ole kuumad seal, mille vahel sa juuksed paned. Aga see õhk ise on siis kuum ja tegelikult väga kiiresti saad soengu valmis ja tõesti ta ei tee nagu pulk sirgeks ja siit peanaha lähedalt on väga raske neid pisikesi tutsakaid nagu sirgeks saada, sest et see, kuidas ma ütlen, see plaat nagu, need õhuavad on nagu allapoole, et sirgendaga saad nagu siia lähemale ja saad täitsa pulk sirgeks, et sirgendame jätsin endale ka alles igaks juhuks, et kui on vaja, ma ei tea, õhtul, kui Marta juba magab, on vaja sirgendada, siis see Airstraight teeb nagu nii palju häält, et seda ei saa öösel tööle panna. Aga ma põhimõtteliselt teengi niimoodi, et ma jagan juuksed 2 osasse, sest mul on lihtsalt nii paksud need, et ma kõigepealt teengi alumise osa, siis võtan ülemise osa juukseid ja teen need ka kuivaks ja sirgeks. Ja tõesti nagu ma
higistan palju vähem seda tehes, sest muidu oli ju föön pluss sirgendaja ja need kõik olid nagu nii kuumad kuidagi, et see Airstraight, ma ei tea, mis imesid ta teeb, aga ühesõnaga saad seal ka panna sellise külma moodi ja ta ikkagi teeb nagu juuksed sirgeks, et mina olen väga rahul. Kas ma ise seda ostaks mingi 4 soti eest? Ilmselt mitte, aga ma ei tea, kui on siuke asi loodud ja kingitusena saab endale seda justkui nii-öelda tellida pereliikmete poolt, siis miks mitte. Et nüüd mul on siis föön ja sirgendaja nagu 2 ühes, mis on päris mõnus. Me käisime Martaga tiirul ära, ta on maganud nüüd üle tunni aja, tund 10 umbes. Ma jõudsin oma tootepildid ära teha nagu lihtsalt küünal ja küpsis ja lilled ja nüüd ma lähen toon Marta ära õuest. Siis ta on kokku täna maganud selline tund 40 peale natukene, et siis kui viimane uni on, siis ongi mingi pool tundi on ja siis ta on 2 midagi nagu maganud, et siis ta võib-olla läheb jälle 8 magama ja äkki magab jälle 8 hommikul, mis oleks nagu väga nice. Et lihtsalt ei taha, et ta siin päeval oma selle suurema unevajaduse täis magab ja siis öösel hakkab trallima. Nii et ma olen äratanud ülesse, ma ise sõin siin oma chorizo pasta jäänuseid, mis ma paar päeva tagasi tegin ja koristasin natuke köökiga ja nüüd toon siia tantsuplatsile väikse printsessi ja tegelikult peaks pesud ka pesema panema, sest et ma iga päev pesen ka käsitsi, sest kakaplahvatused on ju, aga masin saab ka korralikult vatti. Tavaliselt kui Marta ärkab, siis meil on alati selline ärkamise aeg, ehk siis võtame, kaisutame, mussitame, räägime juttu ja praegu ka meil on siin üks Peppa, kes tahab mussi teha. Tere, Marta! Kas sa näed ise ennast? Tere, Marta! Ma tahaks sulle hirmsasti ühe suure mussi teha. Kas võib? Kas võib? Oi, kas sa hakkasid aganema? Mussi, mussi. Kalli Peppale. Pissike Peppa. Ja patsu ka kindlasti. Patsu tuleb kindlasti teha, jah. Väga õige. Jah, pats. Patsu. Aitäh emmele, aitäh. Ai, Tiiri. Köhi välja. Köhi. Kas ma võin lihtsalt öelda, et ma vihkan seda refluksi, nagu see on lihtsalt nii hirmus, kui su laps hakkab tegema mingeid oksendamise ja lämbumise hääli ja siis haigutab pärast seda, nagu midagi poleks olnud. No, ma olen teile rääkinud, oi, mis päike, wow. Ma olen teile rääkinud, et minu nagu, kuidas ma ütlen siis, Marta vastsündinu aja kõige hullemad 2 hetke olid need, kui ta läbi une oksendas, ma ei tea, mitu liitrit, no see tundus tol hetkel, nagu mitu liitrit piima. Ja ta ju magas, mis tähendab, ta oli sügavas unes, ta oli täiesti loid, ta ei reageerinud ja ma reaalselt mõtlesin, et ta lihtsalt sureb ära, see oli nii jube. Ja nüüd iga kord, kui Marta teeb sellist häält, kuigi teda ise ennast nagu, ta vist nii harjunud sellega, ma ei tea, teda nagu nii väga enam ei häirigi. Mitte see klotsu, jah. No need krooksud ja oksed. Ta sõi reaalselt üle 2 tunni tagasi. Ta ei ole mitte midagi vahepeal söönud. Ja ikka viskab üles nagu, just oksendas mul siia pusa peale ka. Aga ma lihtsalt nagu nii väga vihkan seda refluksi ja nagu millal see ära lõpeb, sest et ma ei jõua enam. Nagu see on nii hirmus ja see on nii nagu vastik ka või kuidagi täiega nagu häirib elu. Et miks ma nagu ei taha teda väga kõhu peale panna, ongi see, et iga kord, kui ta on kõhu peal, siis ta oksendab. Tal ei ole vist ühtegi korda nii olnud, et ta on kõhu peal ja ta ei oksenda. Jaa, kas ei tähendagi öelda oma oksendamise kohta? Ai, kutus. Need sul mänguasjad kõik siin. Kõik mänguasjad on siin, vaata. Also ma mõtlesin, kui ma niikuinii siin juba istun ja olen, siis ma natuke jäpin meie imetamise lõpetamise teekonnast ja seda on nagu naljakas öelda, et see imetamise teekond, selle lõpetamine ei olnudki tegelikult nagu mingi teekond, sest et me lihtsalt lõpetasime päeva pealt ära.
aga selleks hetkeks, kui me lõpetasime, siis Marta oli nädala pärast saamas 7-kuuseks. Ehk siis nädalane 7. kuu sünnipäeva. Me lihtsalt otsustasime nagu, et mida me ikka venitame sellega. Et võib-olla tõesti, kui me oleks teinud nagu sammhaaval, et me ei oleks nagu päeva pealt ära jätnud, mis tähendab siis ka, et öised toitmised jäid ära, on ju, rinnaga toitmised, et siis võib-olla oleks nagu leebem olnud see, et ta ei ärka öösiti ja ei ole nagu mitu tundi üleval, et ei oota, et ta saaks rinda. Et selles mõttes see oli ikka suht ränk, need 2 nädalat me läksime omavahel üliraksu, me olime nagu nii väsinud, mingi kell 5 hommikul kärutad kuskilist, mõtled nagu, mis toimub, vaata. Et jah, ta on nagu nii pisik, et ta ei oska nagu nõuda rinda, on ju, et anna mulle nüüd piimapudeli asemel see rind, et selles mõttes oli nagu lihtne, aga tegelikult ta ju on nagu harjunud öösiti ärkama, tissi otsa, minu kõrvale magama, lutsuhu, et noh, selles mõttes oli nagu need ööd nagu suht idekad, et ta magas ikkagi edasi, aga see oli mingi pühapäevane päev, kui me olime, käisimegi Coopis nagu, siis mõtlesime, et davai, et ostame selle nagu väikse segu siis valmis, et vaatame, kuidas tal üldse nagu maitseb see, et äkki ta üldse ei tahagi seda. Aga esimesest korrast aladest talle nagu läks täiega peale see ja siis oligi, et pühapäevasel päeval ostsime ja esmaspäevast läksime täiesti nagu pudelile üle, et me ei teagi, see ei olnud nagu otseselt mingi teekond sellist meie ühine otsus nagu, et nüüd on nagu imetatud küll, ma ju ainult rinda andsingi, mis tähendab seda, et ma olin kogu aeg nagu sõltuv või Marta oli minust siis sõltuv, et mina olin temast sõltuv, et millal ta ärkas, siis ma pidin kohe koju tulema, on ju. Või kui ta hullult nutis, siis ma teadsin, et tissiga saab nagu maha rahustada, on ju. Et selles mõttes nagu see vabadus, mis praegu on, et ükskõik, kes teda hoiab, saab teda ka toita. Et ma ei pea selleks nagu koju tulema või mind ei ole nagu vaja selleks. Et see on päris tore. Minul nagu mingit emotsionaalset raskust sellega ei kaasnenud, sest nagu piim on piim. See, et mind õnnistati sellega, et mul tõesti voolaski seda nagu palju ja mul oli nagu isegi liiga palju seda piima. Tänu jumalale, ülitore, nagu nii äge, et ma sain oma last toita, see oli täiesti tasuta minu jaoks, on ju. Aga mitte midagi poleks olnud, kui ma oleks algusest peale pidanud andma Aptamili. Vähemalt ma arvan niimoodi. Või pudelit, nagu ei pea olema kindlasti Aptamil see bränd, on ju. Et jah, ema rinnapiim on kõige parem, seal on nii häid aineid, nagu ta saab kõik kätte nagu rinnapiimast, on ju. Aga see ei tähenda, et need emad, kellel lihtsalt ei tule piima. Nagu lihtsalt ei tulegi, sa ei saa mitte midagi teha. See ei tähenda, et nemad oleks kuidagi nagu vähem väärtuslikud või kuidagi nagu, meil ei ole nagu mõtet hõõruda nina alla seda fakti, et rinnapiim on ikka lapsele kõige parem ja nagu oi, kui ta ikka rinnapiima ei saa, siis ta on kindlasti kogu aeg haige. Esiteks, et sellist asja nagu hõõruda nina alla emadele, kellel lihtsalt nagu sul lihtsalt ei tulegi piima. Ja lihtsalt ei tulegi, et nagu mis mõttega me läheme nagu ja ütleme neile, et kas ikka teadsid, et lapsele jaoks on ikka rinnapiim kõige parem. Nagu peaasi, et lapsel on kõht täis. Ja see on kõik. Ja ema süda on rahul. Nagu kui lapsel on kõht täis, ongi kõik hästi. Et meie, miks me jätsime nüüd lõpuks siis ära selle imetamise, oligi see, et ma olin tegelikult nagu pikalt juba mõelnud, et minu jaoks ta ei olnud lõpuni välja mingi ülinauditav tegevus. Mul oli alati tegelikult ikkagi ebamugav, mul oli valus. Kohati, kui see soor oli, siis oli nagu eriti hull. Ma tõesti nagu nutsin, kui ta sööma hakkas. Pluss, kuna tal on see spasm ja rinnapiim on nii nagu lahja, siis tal kogu aeg tuli seda nagu meeletus koguses üles, et ma ei tea, hästi palju mingid faktoreid, siis tal tulid hambad. Ja kui ma ütlen teile, no kes on tundnud seda naistest on ja, et sa imetad ja siis su nibu on seal nagu vaakumis ja siis lapsel see mingi 6-7 kuu, kui nagu kõik on ülipõnev niimoodi järsku on ja või 5 isegi 5. kuust alates sinust räägin ja nad kuulevad mingit heli ja su nibu on neil vaakumvõttes ja nad pööravad oma pea koos selle nibuga ja siis lasevad lahti. See on valus, on ju? See on valus. Pluss see, et need igemetega suruvad kokku seda rinda miniplit. Aga next level on see, kui keegi sind nibust hammustab. Martal on 2 esimest hammast täiesti lõikunud, nagu pisikesed kikud, aga oi, kui valusad need on. Ma sain seda paar korda tunda ja ma olin mingi nii.
kui see ei ole märk mulle, et tuleb lõpetada, siis ma ei tea, mis on. et see oli kindlasti ka üks faktor. Ja jah, ma arvan, et see oligi nagu hästi palju asju, et see on nagu nii lahja on ju, et kõik tuli ülesse. Aptamile tuleb tunduvalt vähem üles, nagu tunduvalt vähem. Siis ma tahtsin natuke rohkem vabadust, ajalist vabadust, et kui ma kuskil olen, ma ei pea nagu jooksma koju, et teda toita. Et selles mõttes oli küll imetamise lõpetamine nagu teekond, et ma pidin 2 nädalat nagu pumpama või no 1,5. Siis mul juba lõpus nagu ise niiriseb, no natukene veel siiani niiriseb, et nüüd saab 3 nädalat varsti pühapäeval. Praegu on selline 2,5 ja natuke ikka tuleb nagu piim, aga ma enam neid patju ei kanna ka, et siis tuleb rinnaka sisse, aga no ei ole nagu nii suured kogused. Muidu ma kandsin ju igapäevaselt neid rinnapatju ja nüüd lõpus ma hakkasin neid kordukasutatavaid kasutama. Lansinoh või mingi siuke bränd vist mulle saadeti. Väga okei, et saadki panna masinasse, kuivatisse ja uuesti kasutada, et seal on 2 paari siis pakis. Et ühesõnaga see imetamise, pumpamise värk on kõik nüüd läbi saanud. Mul on sügav külm piima täis õnneks, sest et need 1,5 nädalat ma pidin ikkagi pumpama ja seda piima tuli võrdlemisi palju. Joo. Et selles suhtes nagu jah, et ta ei oska ju on ju küsida nagu rinda, aga kuule, sul on pea täits ja 180 kraadi. Aga see öine, see teema, et ta tegelikult on ju harjunud tulema tissi otsa, et see oli küll nagu raske. Aga nüüd viimased ööd on ta täitsa okeilt maganud, lihtsalt sööb pudel ära ja uuesti magama. Ja magab 8. Kas see on nii? Nii et sai siis nüüd see imetamise lõpetamise teema ka siin räägitud. Et ühesõnaga pudelimajandus veits on tüütu, aga nagu samas ega imetamine nagu vähem tüütu ei ole, et sa pead alati seltskonnast eemalduma, saad mingis oma toas, mingi 0,5 tundi, no nagu ei. Et selles mõttes pudeliga on lihtne, paned pulbri sisse, vesi peale, kuuma vee saab alati termosega kaasa võtta, beebid ja pudelivett paned juurde, shake'id ja ongi toit olemas. Võib-olla isegi parem, et sa saad nagu seltskonda jääda, kui on toitmise aeg. Lihtsalt räme kallis on see Optamil. Räme kallis. Ma arvan, meil läheb ühes kuus mingi 50 € ikka selle pulbri peale, kui mitte rohkem. Aga ta saab ka putru ja püreed, nii et õnneks väga-väga palju seda Optamil ei kulugi. Kuigi ma saan aru, et see on nagu põhitoit on ju 3-4 korda päevast ikkagi saab nagu pudelit ka, pluss siis pudrud ja püreed juurde. Aga noh, ta on ka juba nagu suur tüdruk on ju. Jah, kallis. Kas me mängime? Emme muudkui jäpib. Emme muudkui jäpp. Jah, kas mängime? Joo, kallis. Kas oli naljakas või? Kus siin on? Haagu! No võt, kui palju rõõmu ühest kiigust. Võt, kui palju rõõmu ühest kiigust, minu kallis. Meeldib või? Jah? Haagu! Kassid on seal jah, väga põnev. Kemsu on külmkapi otsas ja Griffumi ja koridoris. Jah. Kas proovime tudjule jääda, kallis? Viimane päev uni veel vaja teha, let's go! Oled hirmu su nime. Kui te mõtlete, ja te kindlasti mõtlete, millega ma oma õhtut täna olen sisustanud, siis ma olen teinud märkmeid video jaoks ja teie küsisite mult küsimusi Q&A video jaoks ja mina mõtlesin, ma teen väikse ettevalmistuse. Siin on veel 2 lehekülge täis kirjutatud. 1, 2, 3, 4, 5, 6
ja hakkan 7. lehekülge kirjutama. Ühesõnaga ma tahan, et lisaks sellele, et te saate oma küsimustele vastused, te saate ka väiksed häkid, väiksed nipid, mis on minu elu emana, väikelapse emana, siis beebi emana, palju lihtsamaks teinud, kust ma midagi võib-olla ostan soodsamalt, nagu kuidas, ma ei tea, nagu kergemini hakkama saada. Nii et ma loodan, nendest nippidest on kasu ja ma olengi seda siin preppinud praegu. Marta jäi kuskil kella 9 magama, natukene 9, natukene siuke viril ja nüüd on ka paar korda nagu läbi une nutnud, aga uuesti magama jäänud. Nagu lutt on suus ja siis lihtsalt nutab ja siis hoiab kinni sellest ja siis niimoodi teeb. Et jah, aga ma juba näen, et mul on vaja hakata puhast pesu lappima. Nii et ma arvan, ma tänaseks lõpetan oma ettevalmistustega ja ilmselt öösel või siis, kui ma hakkan just magama jääma, siis mul tuleb ülipalju häid mõtteid. Nii et ma võtan selle märkmiku endaga voodisse kaasa ja kui mul midagi meenub, siis ma panen kohe seal kirja. Võt, aga kell on juba 23:40 ja ma iga õhtu mõtlen, et täna ma lähen normaalsel ajal magama. Aga ei, seda pole veel siiani juhtunud. Nii et proovime likvideerida puhtapesu hunnikut ja sättida magama ja kindlasti tulevad mingid head ideed ka, kui ma hakkan magama jääma. Nii see tavaliselt on. Ma ei tea, mitu pesumasinatäit mul täna pesnud on, aga siin on umbes 3 pesumasina ja kuivat ja kuriideid. Nii et tegeleme siis sellega siin. Tere hommikust, musi! Tere hommikust! Kas tegid natukene pulli öösel? Tegid natuke pulli? Ärkasid 4 ja siis jäid alles natuke enne 6 magama. Marta, sinust räägin. Oli nii vä? Ihe! Täitsa pullvärk. Mina lähen trenni, Pilates Props, üks mu, no ütleme, et lemmiktreenereid. Ta on väga põhjalik, ta on väga haritud, ta teab, mida ta räägib. Erle Liivak on tema nimi ja tõesti ta on nagu ülipõhjalik, ta näeb kõiki. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, aga tal on mingi 30 inimest trennis ja ta näeb nagu igat ühte. Ja siis ta tuleb ja korrigeerib, mis mulle väga meeldib, et kui sa juba teed harjutusi, siis tee neid õigesti, on ju. Ja et õige lihasklubb saaks tööd. Nii et käisin tema juures ka siis, kui ma olin rase tema trennides. Ja siis ta ka nagu juhendas ülihästi, andis mingid asendusharjutusi, mida võib-olla kõik treenerid ei tee, aga ta oli jah nagu väga põhjalik või noh, on, mitte oli. Igal juhul ma lähen trenni, kell on 10:31. Mikku pani autosooja ja läks Martaga tiirule. Ma ei tea, kas ma mainisin, aga ühesõnaga tegelikult pidi täna tulema üks teine hoidja, aga ta jäi haigeks. Nii et ma palusin Mikult, et ta võtaks päeva esimeses pooles kodukontorit ja siis ma saan käia trennis ära. Ehk siis see nädal on 3 trenni kirjas. Esmaspäeva, teisipäeva käisin ka trennides ja nüüd siis tuleb 3. ja kuidagi nii hea tunne on nagu, et kui sa käid trennis, siis sa tahad ka paremaid valikuid teha. Nii et ma loodan selle peale. Ma väga proovin ennast kokku võtta, magusast rohkem loobuda, kuigi te teate, minu magusahammas on väga suur. Ja ma tahaks kogu aeg lihtsalt midagi näksida, midagi magusat süüa, aga ma lõikasin endale siin eile-üleeile snäkiks mingid porgandeid ja õunu olen viilutanud ja apelsine ja neid siis nagu alternatiivina söönud. Ja tegelikult nagu täitsa hästi võtavad selle magusaisu ära ja peab just natuke preppima. Mul käis see spordikott just pesus ka, sest meil siin Tartus ei ole nii fancysid kappe või no okei, lõunakas on, aga ma käin väga harva lõunakas. Ühesõnaga, meil ei ole nagu jalatsi kohta kapis eraldi ja mõned inimesed panevad nagu meil kapi sisse, nii et kui ma oma spordikoti sinna peale pärast panen, siis see on lihtsalt nagu full porine. Nii et spordikott käis just pesus, täitsa fresh ja lähme trenni. Trennis käidud, väga raske oli, aga
ma olen ääretult uhke enda üle, sest ma jõuan järjest rohkem teha. Mu kõhulihased vaikselt taastuvad, kuigi sellist harjutust, kus sa tuled nagu sellilasendist täitsa nagu istukile kõhulihaste abil, seda ma ei suuda. Jah, sest kõhulihaseid mul ei ole praegu. Pärast sünnitamist ei ole neid vist üldse tundnudki. Selliseid asju praegu ei jaksa teha, aga seal olid ka nagu väga lihastes, ilusad, tugevad naised, kellel oli ka raske ja nad olid ka mingi ma ei jaksa. Nii et ma tundsin ennast väga hästi, et ma olin endaga nagu põhimõtteliselt samal level või nagu ma reast jaksasin nagu mingeid asju teha, mida ma mõtlesin, et ma ei jaksa. Ja mida ma muidu võib-olla nagu väga hästi ei jaksa, aga seekord tõesti läks hästi ja jah, kallis. Mul on siin väike assistent. Jah. Ja tulin koju, siis Mikk oli juba õues ja tegime vahetuse, tema läks koosolekule kontorisse ja mina tulin siis koju, nii et väga mõnus. Mul on nii hea meel, et ma sain käia see nädal 3 korda trennis ja kuidagi enda tassi täita. See on nii vajalik mulle. Ja tänu sellele, nagu ma olen ka varasemalt rääkinud, olen ma rahulikum ema, stabiilsem, parem ema. Mitte nii närviline ema, nii et win-win igal juhul. Käisin ka Lidlis. Ütlen ausalt, ma läksin ainult peeti ja porgandit ostma, aga tulin tagasi 30 eurot vaesemana. Panen teid veits kõrgemale. Praegu olite ühe termose peal, nüüd tulete termospudeli peale ja see on palju kõrgem. Sest ma olen tüdinud oma lõualotti vaatamisest. Märta vaatab ka, mis ma asju, kuigi teda ei ole siit väga näha, aga Kemma kuidagi täna väga tahab kraanist vett juua. Kes olen mina, et teda keevata? Noh, ei taha ikkagi või? Tuttu-puttu. Nii, aga mis ma siis ostsin? Esiteks majapidamispaber 2 rolli, sest seda kulub meil nii palju. Siis lihtsalt lehtpaber ka selleks, et ma ei tea, kui ma Martat hoidan, siis mul on nagu lihtne haarata ja tal suud puhastada näiteks. Neid kulub ka. Laktoosivaba piim, sest et miks mitte, kui saab nii soodsa hinnaga. Reaalselt Lidlis mul läks suur toidukott. 30 euri. Ma ei tea, Selveris oleks läinud mingi 50. Siis mul 1 pakk kana on juba olemas, aga ma võtsin ühe veel, et saaks korraliku koguse šnitslit teha ja siis neid ahju juurvillu juurde. Siis võid, sest see on ka ülihea hinnaga Lidlis. Ma võtsin homme teha pannkoogi hommikut, nii et ostsin ka vaniljakreemi. Kõige kallim asi meie toidukorvis 5 euri. Siuke lõhe tükk siis ja sellest saab näiteks suppi teha. Vabalt peetavate kanade munad Lidlis alla 3 euri. Kodujuust hapukoorega, sellega saab toidu kõrvale mõnusalt tomatikurgi hapukoore kodujuustu salatit teha. Mu viimase aja obsession mustika ja vanilja skür kohukesed, mega head. Šokolaadi minu küpsiste jaoks, mida ma hakkan uuel nädalal vorpima. Keedetud peet ja kartulid ja porgand, peet ja kartul lähevad siis ahju. Ja see on kõik. Väike assistent teeb ületunde ja pahandab. Kas sa tahad püreed süüa? Kas tahaksid püreed süüa? Kas sa oled nalgas? Kas sa oled nalgas? Näe, Marta, emme teeb soojaks sulle selle. Kui ahvatlev. Jaa. Kohe saab süüa. Njämmu. Ja nii kibuline. Mis see dirigent, et sul käed niimoodi lahti on? No, veise lihaga. Päris hea on jah. Noh. Ma ei tea, kas teil on ka nii häälekad sööjad nagu Marta või? Umbes tunnike tagasi sai piima, tund natuke peale. Nüüd on püree aeg. Oi, linnupoeg. Jaa. Ega raske on samal ajal punnitada süüa, on ja? Jah. Väga keeruline. Teeme lusika puhtaks. Noh? Mis naerad? Noh? Martakene? Amps? Hästi. Nüüd on kõik. Nüüd on vesi. Oh yeah. No. Närid seda lihtsalt. Väga maitsev asi. Tegelikult peaks ostma talle selle mininori, selle veepudeli, kus saab kõrrega juua. Ja kui ta tagurpidi keeleb, sealt tule midagi välja, sest siit tuleb täiega välja. Noh, nagu kaevu ääres. Kas joogjan on nii ulve? Nii, meil on Marta toidetud ja kell on 1:30 ja ma mõtlen praegu,
et ma võib-olla käiks Wernerist läbi, võtaks testimiseks vastlakukleid. Me ei ole veel see hooaeg söönud. Üleüldse ma olen väga vähe magusat koju ostnud, nii et ma väga uhke endale. Nii et äkki täna reede puhul me lähme võtame vastlakukleid ja kui ma juba seal olen ja kuna ma ei ole ka lõunat söönud ja mu lõunapreppimine võtab väga kaua aega, ma teeks siis õhtuks neid snitslit ja ahju köögivilju, et siis võtan endale mingi soolase saiakese ja lifehack. Praegu on enda termosega Circle'is -50% kõik soojad joogid. Nii et me võtame oma termose kaasa ja siis käimegi Verkus ja siis Circle'is, siis mul on Smartpostis aroomiõlid jõudsid ja võtame selle paki ja siis tuleme koju. Nii et Martal tegelikult peakski kohe varsti tulema tuduaeg ka. Ja ei, ta ei püsi siin niimoodi. Ma käisin sekundiks nagu ära, sekundiks ja ta oli juba kõhu peal. Nii et väga ohtlik, Marta. Me peame su siit varsti ära kolima, on ju. Kogu aeg räägin seda juttu. Jah, kratšu kõigele. Kratšu. Ilgelt tahaks neid asju sealt. Davai, paneme riidesse ja lähme tiirule. Vaadake, minu koju on karumõmm ära eksinud. Kust ta siia sai? Sa oled nii nunnu lihtsalt. Nii, mamps ka. Kiirelt kossid jalga. Õues on täna päris jahe. Mingi -15 äkki. Aga see tähendab ka, et õues on väga ilus. On ju? Ta võiks, lähme tiirule. Ma ei tea, kas ma enne mainisin seda seal trenni klipis, kui ma rääkisin, aga ma olen väga uhke, et treener täna ei tulnud kordagi mind korrigeerima. Muidu ta ikka teeb seda. Seal on 2 varianti. Üks variant on see, et ma tegin lihtsalt nii korralikult, et ta ei pidanudki mind parandama. Ja teine variant on see, et meil oli lihtsalt nii mitu uut inimest, kes vajasid juhendamist. Ma mäletan, kui ma ise esimest korda käisin tema trennis, siis ma sain suht šokki nagu, et see on nii intensiivne, et Pilates selles mõttes ei ole lihtsalt, et Pilates on Pilates, vaid väga oleneb, kes seda juhendab, et mõni teeb nagu sellist vanainimeste võimlemist ja mõni teeb nagu nii hullu süvalihaste trenni, nagu näiteks Erle. Aga mulle see teine variant ilgelt meeldib ja sobib. Ja teate mis või? Täna saab päiksekat panna, sest et õues on mõnus päike. Huulepaals on peale. Näokreem on näos väga hea, sest et siukse külmaga peab panema näokreemi. Muidu on köö ka. Nii et ma võtan oma mõmmi ja ohustatud liik. Ja siis lähme tiirule. Ja lähme tiirule, Kallu. Vopsti, vop. Natuke jahe on see, jah? Kõti, ära rohkem kõdita. Kõti, kardama. Kõti siin, kõti seal. Väga palju uuritakse, mis soojavõtt meil on. Enne oli Voxi Move, ehk siis nagu palju väiksem. Aga kuna ta kasvas sellest reaalselt välja, siis ma panin Voxi Exploreri. See on siuke pikem. Ja meil on siin 3D jalatoed, mis on nagu epic lihtsalt. Muidu oleks see kõik siin all ja tal oleks väga ebamugav. Nii et, kas sa tahad istuda praegu või? Noh, natuke ülespoole said. Lähme siis vaatame, mis seal õues toimub. Let's go! Teeme rattaga ukse lahti. Põmmaki. They see me rolling. Nii. See välja saame ja siit on alati siuke ukerdamine. Ossavana. Aga välja me saime. Loomulikult mul ei olnud meeles oma termost kaasa võtta. Nii et võtan vist Wernerist siis selle topsiga kohvi. Seal ei ole vist väga kallis ka, aga lihtsalt kuidas ma unustasin. Käisime, võtsime just Raatuse Selveri ABC Smartpostist mu aroomilide paki ja siis mul meenus, et üks seik nagu, kui ma olin äkki mingi, ma ei tea, 5.–6. kuud rase äkki või. Ja seal oli nagu väga vähe parkimiskohti, no see on üldse väga vähe parkimiskohti ja minust ainuke oligi seal ukse ees nagu niimoodi, et üks naisterahvas oli siis parkinud nii, et tal oli on ju paremal pool täitsa tühi ruum, ehk siis uks oli seal ja vasakul pool oli siis nagu minu parkimiskoht justkui ja ta oli nagu hästi selle vasakpoolse joone peale parkinud, kuigi tegelikult tal oli nagu paremal ruumi, ta oli nagu hästi-hästi sinna joone peale reaalselt parkinud, ehk siis mul ei jäänud muud üle, kui tagurdada sinna 2 auto vahele ja mul oli mõlemal pool täpselt sama vähe ruumi ja huvitav, et mina oma raseda kõhuga pressisin ilusti välja ennast sealt uksest nagu
no probleem. Ja vaatan, et seal kõrvalautos nagu kõrvalistmel on mingi inimene hullult jälgib mind. Mõtlesin, okei, et siit tuleb ilmselt mingi jama. Aga noh, ma käin kiirelt, toon pakki ära nagu. Ma reast võtsingi ruttu oma pakki. Ja kui samal ajal, kui ma koodi panen, siis üks nagu siuke, kuidas ma ütlen siis, no suurem naisterahvas tuleb minu juurde ja reaalselt on mingi, kas nagu lähemale ei saanud parkida või? Niimoodi, reaalselt. Esiteks, kellega sa räägid? Nagu ühegi inimesega ei räägita niimoodi. Ei võõraga, ei sõbraga, ei pereliikmega. Teretatakse alguses, vabandatakse ja siis küsitakse viisakalt, et tead, et äkki sa saad nagu välja sõita, et ma ei mahu praegu uksest sisse, vaata. Ma rast olen sama rasade kõhuga lihtsalt nagu vaatan talle otsa mingi. Ahah. Ma lihtsalt nagu naersin, sest see küsimus oli lihtsalt nii kohatu ja nii nõmedalt esitatud. Ja nagu, kuidas mina pean mahtuma sinu valesti parkimise pärast uksest välja, aga sina ei mahu. Et nagu tal oli ju tegelikult see ruum seal paremal ja ta lihtsalt jättis sinna selle tühja ruumi ja parkis nagu vasakpoolse joone peale. Nii et väga random, aga lihtsalt meenus, appi kuidasti lund sajab, vaadake. Ja päike paistab ja täielik idüll. Külm on ja, aga no nii mõnus. Nii mõnus. Ma olen unistanud sellisest talvest. Vaadake. Ja siin on Matsu, kes loodetavasti kohe varsti jääb magama, et ma saaksin käia Gustavis. Ma ei viitsi teda sisse tassida. Võtan kuklid ja saiakesed ja kohvi. Ja no lihtsalt naudin seda ilma. Ebareaalne. Vaadake, kui nunnu tekstiga cappuccino topsi ma sain. Ja ma sain soolaseid saiakesi 2 tükki. Ja siis siin on soolakaramelliga vastlakukkel ja maasikamoosiga vastla croissant. Ja Marta jäi ilusti magama, nii et ma sain ruttu veebnadesse lipsata. Aga no tõesti, kui ilus siin on. Nii mõnus. Nii mõnus. Ma ei tahaks ennast küll kiita, aga ma tulin geniaalsele ideele, kui ma koju jalutasin. Nimelt õues on räigelt külm ja siis ma mõtlesin, et mis oleks, kui ma tuleks koju, paneks saiakesed mikrokasse, teeks teed ja lihtsalt naudiks oma vaikust ja rahu. Täiesti geniaalne. Täiesti geniaalne lihtsalt. Ma ei tea, miks ma kohe selle peale ei tulnud. Kohv oli väga hea, aga lihtsalt ma võtsin ühe eilse saiakese, see oli natukene siuke kuiv, nii et kui panna see mikrokasse, siis ta tõmbab uuesti pehmeks tagasi. Nii et siin on mu pooleldi söödud saiakesed ja mu tee on ka valmis. See on siis minu lõuna. Aga jah, ma ei tea, miks ma ei taipanud panna dressid alla, appikene, mis siin toimub, sooja retuuse. Ma mõnikord ikkagi nagu, ütleme, on meeles seda teha, aga kui laps karjub ja tegelikult uneaeg on juba käes, siis sa ei jõua enda peale mõelda. Nii et see külm näpistas mu kintsusid. Aga õnneks mu allergiarohi teeb tööd ja need ei hakka sügelema tuppa jõudes. Sonil on nagu see halb asi, et külmaga aku lihtsalt ei saa väga hakkama. Mul õues näitas, et kohe saab aku tühjaks, kuigi ma tegelikult eile laadsin seda täitsa täis. Aga nüüd on jälle okei akuga. Igal juhul mu aromeelid jõudsid ka. Ja need lihtsalt lõhnavad nagu nii hästi. See on Madagaskari vanilla. Siis on boyeng. Ja lavendel. Kui hea. Aga praegu, kuna mõnus külmkapp teeb mingit taustamussi, Marta on maganud 57 mintse, ma arvan, ma lasen tal kuskil tund 20 magada ja siis ma äratanud ülesse, et muidu jääb see viimane miniuni lihtsalt väga hilja peale. Need näevad nii head välja. Pärast saan teile öelda siis ka, kuidas maitses. See on siis soolakaramelli oma ja see on maasikaga vastla croissant. Teate, kui kurb, kui tšikk otsustab lihtsalt mingi 60 milli alles jätta oma piimast ja sa lihtsalt pead selle ära volama. Oh well. Aga meie saime just käia mässid vahetamas. Eks suur plahvat sai toimunud. Kuigi ma mõtlen, et no veel 4 mässu peaks talle praegult ju paras olema. Ta on 10 kilo, aga äkki peaks isegi suurem võtma, sest meil on päris palju lekkimisi olnud jälle viimasel ajal. Jah, mis sa tõuseldad seal? Kõik asjad saavad patsu. Meil on praegu siis kas patsu faas või kratsu faas. Jah, ja Bruno saab räigelt rätsi. Oppaadi! Vaat see on see, millest ma räägin. Miks ma teda väga vähe kõhuli panen? Sellepärast. Täpselt sellepärast.
nii et on see rinnapiim, on see Aptamil, on see püree, kõik oksendatakse välja. Ja ma kohe panen ta tagasi istuma, sest et muidu ma lihtsalt terve päev käingi tal lapiga järel ja koristan okset. Pats, pats, pats. Pats, pats, pats. Igasugused lukud ja nöörid on nii põnevad praegu. Nii njämm lukk. Oi, kui njämm. Kuule võike askelda ja... Jah. Mis sa teed? Kas sul on kitarritund? Oi, kui mõnus kitarritund. Siis läks närvi, lavanärvi, siis akordi läks sassi. Tegelikult ausalt oskab mängida. Mida? Ausalt tegelikult oskab mängida. Kas meeldib? Ai, meeldib. Paneme selle siia, siis see vahepeal puhtaks. Võivatust või tagasi. Mina askeldan siin snitsleid teha. Kõigepealt jahusse. Jahu sisse paned maitseainet ka. Siis kastad munasse, siis riivsaia. Mul ongi siin järgmine juba ootel. Vaatame, kuidas edeneb. Päris kena. Siin oli siis niimoodi, et 2 toidukile vahel nagu peksin lihahaamriga, takueisega. Lihtsalt peksin niimoodi hästi õhukeseks. Siis kassingi nende sisse ja siis pannile. Ja ahjus meil jätkuvalt valgustust kahjuks ei ole, aga peet ja porgand ja kartul ka vaikselt valmib seal. Seeme just õhtust. Tegin ahjus köögivilju ja siis salatit ja snitslit ja see oli mega hea. Ja nüüd me proovime neid vastukukle, mis ma täna ostsin. See oli bänger. See croissant. Soolakaramelliga oli hea. See on huvitav. Miku arvab, et see muusi on võib-olla natuke allaks läinud. Või võib-olla soojas lihtsalt seisnud. Võib-olla ta ongi kirsi mingi. Ei, see on maasika oma. Ei, see on kirsi. Ma ei söö praegu croissanti. See on seda soolakaramelli. Soolakaramelli ja kirsi oma on see või? Jah, mulle tundub küll. Okei. Võta palun. Nii. Ja peale nagu juustukukke. Oot sa arvad, et kirsimoos on oleks läinud või? Jah. Mingi huvitav veits või? Või mitte halva? On jah. Friik, kui ma siit mingi pasanteeria saan. Kuidagi nagu on jah. No selle moosi me jätame alles siis. Ühesõnaga see soolakaramelli oma näeb siis seest välja selline. Kirsimoosiga, peal on vahukoor ja soolakaramell, aga jah, see moosi on natukene halvaks läinud. Äärima läinud jah. Maasika croissant, pasta croissant on väga hea. Seda küll väga soovitan. Tõesti väga maitsev. Ühel kodanikul tuleb õhtupudruaeg. Ta on väga nõudlik kodanik. Davai, ruttu. Ruttu, andke siia see puder. Väike dirigent. Läks Grifule ka isole minna praegu. Oi, Grifu on moodis. Aga ma annan pudru ära, siis ma lähen. Oi. Ruttu, ruttu, ruttu. Kuri beebi. No. Ei ole kuum. Soe on. Issil käib ka suu kaasa. Siis saab paremini süüa. Ma ei ole jälginud ennast kõrvalt, äkki ma teen ka niimoodi. Ja. Kui real life, siis real life. Marta just, tal vist meeldib vahepeal nagu naljaga teha siukest hullu pingutamise häält, aga see kõlab täpselt nii, nagu ta hakkaks ära lämbuma. Ja siis mul on iga kord täpselt siuke reaktsioon. Sest mul on nii räme trauma lihtsalt nagu nendes kordades, kui ta une pealt oksendas. Ja oli täiesti loid. Ja need hääled vist ei lähe kunagi nagu meelest ära. Nii et, ja nüüd sul on, sul on pull, on ju. Ma olen terve õhtu olnud jalgadel ja see annab tunda. Mul reaalselt kann valutab. Vasak kann. Sellest püsti seismisest. Igal juhul tahtsin näidata. Miku ütles, et see maitseb nagu Mäkki hapukorrakaste ja see on lihtsalt mega hea majonees.
täiega kiidan. Viskisid maha oma närimismängu asja või? See on tal tõesti üks lemmikuid närimismängu asju. Palun, kallis. Palun. Kas soovid? Tahad hoopis lennata? Okei, lenda siis. Vaatis tegi jah 20 mitsas unesin vahepeal ja nüüd mingi tunni aja pärast umbes läheb ta tudumaale. Aga minu sõbrants tõi mulle suuri küünlaklaase. Vaatame, mis neist teha annab. Ma panin sügavkülma nad ja soovitan teil sama teha, kui te tahate olla jäänud vaha välja saada võimalikult efektiivselt. Ülihea ühe käega neid asju teha. Ja nüüd nad on sul täitsa külmunud on ja mul on mitu päeva olnud, kuigi paarist tunnist ilmselt piisaks. Ja nüüd sellise noaga hakkad uhama siin. Kui nüüd hakkab nagu lahti viskama ennast siit. See vaha siis viskas ennast ilusti siit lahti. Ja nüüd ma lihtsalt viskan selle sisu ära. Ja ongi puhas. Ma arvan, ma panen selle veel nõudekasse ka, siis on eriti puhas. Ja mis on, Tibu, kas keegi ei tegele sinuga? Joo! See ainsana ei tulnud lahti, see on vist siin see oma, ma ei tea, mis asi siin põhjas on, aga no see lihtsalt ei tule lahti siit. See viskas ka ilusti. Hopsti puhas. Ja siia ma saan siis uued küünlad sisse teha. Ma ei tea, mitmes kord see juba on viimaste päevade jooksul, aga sellised näevad siis meie mässuvahetused välja. Siit on nii normilt lekkinud. Ja need mässud, mis me praegu on, peaks olema 9–15 kilo nagu. Ma hakkan Martale kohe pudelit tegema, aga mul tuli meelde, et ta öösel oksendas piima, kui ta siin kõhul ennast keeras pärast öist toitmist. Nii et ma vahetan tal lina ära, aga ma tahtsin näidata, meil on see Aero Sleep või mis iganes madratsi kate siin all, mis imab nagu kõik niiskuse endasse. Et kui laps oksendab, siis ta ei jää nagu okselaiku magama, et üli hea asi. Soovitan, kellel veel pole, siis enda südame rahuks lihtsalt väga hea asi, mida muretseda endale. Aga mina tellisin Marketplace'ist, oli palju odavam. Ma ütlen ausalt, ma olen viimased pool tundi scrollinud ja see ei ole okei. Nagu, mitte pool tundi, mingi 50 minutit. Ja tegelikult see on täiega pekkis, sest ma olen tabanud ennast mõttelt või nagu scrollin ja ma saan aru, et oot, miks ma praegu scrollin, nagu täiesti mõttetu. Mis suvalisi asju vaatan ka, ma ei tea, TikToki scrollin ja Instas ja nagu ajutab kohe mingit dopamiini laksu. Ja samas ma tean, et mul on nii palju asju tegemata. Ma tegelikult võiks ju praegu seda sama vlogi monteerida. Mul on mega palju materjali. Mul on vaja see hunnik siit ära triikida. Tervitused kõigile, kes arvasid, et ma emana ei jaksa enam üldse triikida. Tegelikult ma teen seda üle päeva põhimõtteliselt. Ma triigin ära kõik meie särgid. Miku triiksärgid on hakanud väga palju triiksärge kandma. Ehk siis minu jaoks on nagu teraapia. Mulle täiega meeldib triikida, mulle meeldib kohe tulemust näha. Ja mulle meeldib, kui nagu pesuhunnikud saavad tehtud. Et ma saan need ilusti kappi ära panna. Seega Marta sai kell 20:27 pudelit, mingi 100 milli umbes. Siis ma kusutsin teda palli peal ja 20:37 ta juba magas sügavalt. Panin ta voodisse ära, nüüd on kell 21:50. Ja tegelikult peakski ära triikima ja siis ma peaksin panema kodukale üles küünlaküpsise kombod. Ja enne seda ma pean pillid ära töötlema niimoodi, et seal erinevate kombode peal oleks siis see küünal erinevat värvi. Või see küünlavaha, sest ilmselgelt ma ei jõudnud teha kõiki küünled praegu valmis, nagu neid vaniljet ja pujengi ja lavendlit. Aga ma tahan, et piltide peal oleks need õiged vahavärvid. Seega see saab fun olema. Ma loodan, et mu chat aitab mind. Igal juhul ma hakkan toimetama, triigin pesud ära ja siis panen kodukale kombod ülesse. Ma olen suht enamus saanud ära triigitud, see on veel triikimata, see triiksärk. Siis on veel laudlina triikimata ja Miku üks triiksärk veel, aga siin on Miku särgid, siin on minu särgid, nii et kohe saab kõik triigitud. Ma kadusin vahepeal kuhugi jänesurgu ära, ma hakkasin üldse pilte tellima. Aga ma sain nüüd esimesed 2 küünalt tehtud.
lisatud ja nüüd ma pean ülejäänud 2 ka veel lisama ja siis ongi hästi. Tegelikult peaks küpsise ka eraldi lisama. Oi, ma ei tea, mis see fookus teeb vahepeal. Et võib-olla keegi tahab ainult küpsised ka tellida. Nii et jah, kell on 00.08. Nii et tegelikult peaks sammu juba magama, aga oh well. Meie tänase hommiku soundtrack lihtsalt on nii annoying. Praegu on esimene hetk, kus ta on reaalselt tasa, sest ta vaatab, mida ma teen ja jälgib huviga. Viskas ruti maha, nii et kohe hakkab kisa, aga ma ei tea, kas need on hambad või mis. Aga mis iganes see on kohutav. Marta ärkas täna öösel kell 12:30. Mikk oli sõpradega, nii et mina võtsin üle ja Marta jaures ei rohkem ega vähem kui 2 tundi. Eks tee uuesti magama 2:30. Ja lihtsalt täpselt niimoodi jaurast need 2 tundi. Ma andsin talle öösel pudelit, kussutasin igat moodi, võtsin kaissu ja ta lihtsalt nagu ja igal juhul, kuna mul see pudeli vesin täitsa otsest, ma pidin keetsma ja nüüd ma pean lihtsalt ootama, et see jahtuks ja see on nii kuum ikka veel, nii et ma pean selle lõpusi ära panema nüüd. Ühesõnaga kohutav öö ja kohutav hommik, sest ta ärkas kell 7 ja ta ei olnud väsinud ööst. Ainult tema vanemad olid. Aga jällegi, kui oli pekkis öö, siis tuleb lihtsalt hommik toredaks teha enda jaoks. Pannkoogi hommikuga. Nii et Miku läks praegu proovi homseks teenistuseks. Ülli jaoks ja mina teen pannkoogi taigna valmis ja ma katsetan ühte uut segu, mis meil üks tuttav tõi. Selline, vaatame äkki see aitab tal kõhu korda saada, ma ei tea, võib-olla viskab vähem üles ka, saame proovida. Mul tuli õde õnneks Martat hoidma ja ma saan nüüd teha pannkooke ja nad lähevad varsti jalutama ja siis ma saan teha uinaku. Pannakad on siin, peperroonivorst on siin, riiviust on siin. Ehk siis teeme nii soolaseid kui magusaid pannakaid ja ma olen nii näljane. Can't wait, et sööma hakata juba. Marta ja mu õde läksid jalutama vankriga, tal on tuiduaeg ja see on meie pannaka hommik. Ja ma võin kõlada energiliselt, aga ma ütlen teile ausalt, minus pole energiaraasu ka mitte. See öine trall oli lihtsalt kohutav. Ma olen nii läbi sellest ja ma läksin nii närvi. Ma lihtsalt läksin nii närvi. Mõtlesin nagu, mis asi see on ja nagu miks ta nii viril on järsku. Ühesõnaga. Ma olen näljane ka, ma arvan, et see on ka väga suur faktor, kell saab varsti 12 juba. Ja mina hakkan siis hommikust sööma. Head isu mulle. Kell on vahepeal saanud 3 midagi läbi ja ma magasin vahepeal 2,5 tundi. Ja ma olen nii tänulik, et mu õde tuli siia, tegeles Martaga ja lihtsalt lasi mul magada. Ma panigi kõrvatroppi kõrva ja lihtsalt sain nagu põhimõtteliselt kohe magama ja magasin ja no vaheldu vedu, kui ma ärksin vahepeal üles ka muidugi, aga mingi 2 tundi või 2,5 ja see oli nii vajalik. Ma tunnen ennast jälle nagu inimene. Ma suudan jälle rõõmuga oma lapsega tegutseda ja lihtsalt jah, see ööuni on ikka nagu nii oluline ja kui see jääb vahele, siis on väga pekkis. Aga me saime vahepeal kutse lusikapeole, nii et paari nädala pärast saame siis minna õbe lusikat vastu võtma Martaga ja also ma just sain aru, et mul see ganglioni süst, mis mul on siin olnud juba aastaid, ma ei tea, kas nii on näha, on ühesõnaga siuke korralik mügarik siin on ju, see on nende kussutamiste pärast nagu veel hullemaks läinud ja veel valusamaks, nii et ma ei teagi, ma tean, seda saab vist nagu tühjaks tõmmata, aga see võib jälle tagasi minna, nii et ma ei tea, kui mõistlik see oleks. Igal juhul põnev, Marta haigutab siin, see just pudelit, talle see uus hippi oma täitsa meeldib, kuigi ega erilist vahet pole märganud veel, aga ei tea.
Õnneks läheb talle täitsa hästi peale ja nüüd nad lähevad Mikuga uuesti jalutama ja siis ta magab circa 40 minutit ja siis järgmine uni ongi ööuni. Nii et jah, kuskil 7-8 siis läheb täna magama ja mina lähen Liisa poole. Liisa sai hiljuti 2 lapse vanemaks, nii et neil sündis väike beebi täpselt Miku sünnipäeval, 6. jaanuaril, mis on nii äge. Nii et ma lähen talle külla. Meil on seal nii-öelda emade ja laste pidu. Marta jääb Mikuga ja mina lähen siis aitan seal toimetada ja teeme sauna ja tellime midagi ja ühesõnaga naudime. Mul pesumasin lõpetab kohe oma tsüklit ja mina panen pähe Magrada juuksemaski ja kuulan käpakat, sest meil on homme kodukas ka. Ja ma juba tean, et siin vlogis on nii palju materjali ja see on nii pikk, et ma ilmselt lõpetan tänasega ära, aga igal juhul. Kuna ma olen korralik õlipats, siis ma mõtlesin, et kui ma nii Liisa juurde lähen, siis ma küsisin, et äkki teeme sauna ka. Nii et ma avasin üks päev, et kui ma panen endale seda rabarberi maski pähe ja jätan nagu paariks tunniks ja pesen pärast ära, siis mu juuksed on lihtsalt nii pehmed, et kui ma panen nagu lihtsalt mingi 5 minutiks duši all seda endale pähe, siis tegelikult ei anna nagu mingit mõju niimoodi. Aga kui ma jätan ta paariks tunniks pähe ja panen krunni ja pärast pesen ära, siis juuksed on ausalt nagu nii retsilt pehmed. Ja ma alles mingi paar näed tagasi sain aru, et tegelikult on täitsa okei panna maski nagu juukse juurtele ka, mitte ainult nagu siit alates. Ma ei tea, mis ma valesti teen, aga mulle see slickback küll ei sobi. Ma olen nii palju kordi proovin nagu teha madalale ja siis kõrgele, aga ma ei tea, see näeb hästi veider välja. Pigem nagu üle pea lihtsalt ja lakk pähe ja läheb minna. Mul lihtsalt see keskelt lahku asi nagu ei toimi. Joo, koska sul on toiduaeg juba ammu, köid järgi ja... Ai nii, keegi sulle süüa ei anna, aga ise muudki söövad. Joo. Joo, aina sina tõesti. Tellisime dolcet ja nüüd hakkame sööma. Minul ikka vana ja penne pollo e fungi või siis, kui mul on pizzaisu, siis ma tavaliselt võtan seda speck e mascarponet. Let's go! No nii, lähme teeme ühe saunatiiru. Tulin terve elamisega ja... Saunatiiru. Lähme saunatiirule. Väga õige. Saun on soe. Väike kodanik. Milline võrratu kvaliteet. Igal juhul saunas on käidud. Väga mõnus oli. Tunnen ennast väga värskelt. Ja nüüd ma lähen tudukates poodi, sest Miku tahtis kokasiirut. Ja kes olen mina, et talle ei öelda. Nii et lähme siis oma tuidupükstega. Toome talle selle koka. Nii, ma olen saunastult tagasi. Ja nagu ma ütlesin, siis see mask teeb juuksed nii pehmeks. Igal juhul see vlog on jälle nii pikk. Ma just tõmbasin kõik failid arvutisse ja seal näitab 3 tundi. Edu mulle, kes ma seda monteerima hakkan. Ma olen siiralt tänulik jätkuvalt, et te vaatate mu vloge, et te nii ägedalt elate kaasa, et te kirjutate kommentaare, kirjutate mulle Instasse sõnumeid, me saame vestelda, muljetada, suhelda, voice'ida nagu nii äge. Et ma saan teiste impsidega niimoodi suhelda ja nii tore on näha, et te vaatate neid vloge isegi oma abikaasadega koos, kuigi mul täiega mingi imposter syndroom, aga nii vinge ja ma olen tõesti väga tänulik, et olete siin, te olete nii ägedad, te kuulate, mis ma räägin, te ei heida mulle asju ette, te ei näita mulle näpuga ja see on lihtsalt nii äge, ma tunnen kuidagi ennast väga turvaliselt siin. Nii et mega suur aitäh jällegi, et sa oled siin, et sa vaatad ja ma loodan, et ma saan juba varsti selle Q&A video ära teha. Ma olen korralikult ettevalmistusi teinud ja ma tõesti nagu väga loodan, et sellest on teile abi. Samamoodi nagu mu vlogidest, et te tunnete, et te ei ole üksinda ja ei ole nii, et kõigi beebid magavad öö läbi ja kõikide beebid on, ma ei tea, gaasivabad, ei ole mingeid muresid, probleeme, kõigil on, lihtsalt sellest väga ei räägita. Sest see on ebamugav, aga ma loodan, et
võib-olla minu sihuke toores näitamine annab teile ka julgust, et olla haavatav, olla kuidagi aus teiste ees, oma sõprade ees ja öeldagi, et tead, raske on. Vot, aga järgmise vlogini või õigemini järgmise videoni, sest ma teen järgmisena Q&A video ja näeme juba seal. Tšau!